croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dere mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigod hud. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Brwsh. B R U S H. Brwsh. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Un, dau, tri. Beth hwnna? Brwsh. Brwsh gwallt. Brwsio gwallt, mam. Diolch. Brwsh! Brwsh! Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy! Llai brwsio gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n gwybod ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti! Brwsh! Brwsh! Pas dana. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, okay, chydig bach mwy. Neud o. Mae rhaid neud o. Oce, okay, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Bwsh dannedd. Brwsh. Brwsh sawr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Brwsh! Brwsh! Brwsh yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Un, dau, tri. Beth hwnna? Brwsh. Brwsh gwallt. Brwsio gwallt, mam. Diolch. Brwsh! Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy! Llai brwsio gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n cofio ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti. Brwsh. Brwsh. Pas dana. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, okay, chydig bach mwy. Neud o. Mae'n rhaid neud o. Oce, okay, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Brwsh dannedd. Wyt ti'n gallu dweud brwsh? Da iawn ti. Brwsh sawr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Brwsh, brwsh, brwsh yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y cyfion hapus iawn. Be gaws o sbri neu'n byd.